aventura, una nueva aventura acá. Con la barra ahí. Tenemos el Mariolo. Ah, Mariolo viejo. De Rolillo. Bueno, nos vamos con la barra ahí, una nueva aventura. A ver si tenemos suerte en busca de la reina. Vamos y vamos, ¿Qué día hoy, Gurice? Bueno, tenemos la primera del Lolo. Rolillo viejo. Esa. Sí. Miren qué colores. Bueno, eso va la devolución del Lolo viejo. Como tiene que ser, lo puse. Sí. Mirá, recién tiré. En la cañita. En la cañita. Ah, Palucho, bien. Ya. Miren. Miren la cañita vieja. Miren la cañita vieja. Fue para ahí. Ah. A probar. A ver si lo puedes hacer. No, ya probé. A ver si no se me vuelve. Así de España. Bueno. ¿Está? Tiramos. Bueno. Bravo. Es buena. Es buena. ¿Qué? La parió buena, che. ¡Ay, la puta madre! 13 de diciembre, una tornita. Bueno, acá están los pescadores mandando muela. Ahí tenemos el tío Mario, el pescador Bauti ahí, el Lolo viejo. ¿Cómo estamos, va?